Hej, cześć, witajcie w odcinku z polecanymi modyfikacjami do gry Jurassic World Evolution 2. Koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka oraz łapka w górę dla zasięgu, bo Ciebie nic to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Ale bez zbędnego przedłużania intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Na pierwsze mody nie trzeba było długo czekać, bo już w pierwszych dniach pojawiły się pierwsze. Jest już cała masa modyfikacji umożliwiających zmianę wyglądu niektórych gatunków na takie, żeby wyglądały bardziej prehistorycznie czy bardziej z naukowego punktu widzenia, ale tutaj takich raczej przedstawiać nie będę, bo to już jest kwestia czysto indywidualna i każdy może sobie takie wyszukać według własnego uznania. Jeśli jakiejś zmiany oczywiście potrzebuje. W tej serii będę przedstawiał mody, które moim zdaniem są po prostu must have i każdy, ale to absolutnie każdy na nich zyska. Zapytacie, jak je zainstalować? Ano dokładnie w taki sam sposób jak w jedynce, czyli główny folder z grom, następnie Win64 i wszystko wrzucamy do folderu owyly. Dzisiejsze zestawienie zaczniemy od modyfikacji Expanded Terrain Tools. W łatwy i prosty sposób umożliwia nam dużo szybsze, jak i od razu na dużo większej powierzchni usunięcie lub postawienie roślinności i wody oraz uformować teren. Wystarczy tylko wcisnąć Shift i wszystko stawia się w moment. Dla porównania bez Shifta i znów z Shiftem. Proste, banalne. Numerem drugim dzisiaj jest modyfikacja Expanded Paths and Fences. Jest to mod dla miłośników immersji, bo dodaje nam ona niewidzialne ogrodzenia i ścieżki. Po co nam niewidzialne ogrodzenia? Ano po to chociażby, żeby nie psuło nam to ładnego widoku na góry czy jezioro w oddali. A niewidzialne ścieżki? Pozwoli to w pewnym stopniu odseparować od siebie pewne części parku, zachowując przy tym stałe połączenie z naszym punktem przybycia. Numer 3 to mod Free Build. Umożliwia nam ono stawianie budynków w dowolnym miejscu. Nie jesteśmy ograniczeni kolizją obiektów czy krawędzią mapy. Pozwala to zaoszczędzić trochę miejsca, możemy stawiać ścieżki, jak i ogrodzenia tak blisko budynków, jak tylko nam się podoba, nawet wewnątrz ich, nawet w nich. Co do tej modyfikacji, to osobiście polecam jej pierwszą wersję, bo działa bez problemów. Natomiast zaktualizowana ma jakiś problem i nie do końca wszystko bangla, ale pierwsza działa git. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to napisz komentarz mody, a ja przypnę Ci serduszko. Skoro jesteśmy już przy ograniczeniach krawędzią mapy, to czwarta modyfikacja rozwiązuje ten problem. Mod Expanded Parks, Expanded Islands daje nam dostęp do dużo większej części mapy i do terenów wcześniej niedostępnych. Oczywiście nie są to nieskończone możliwości, ale moim zdaniem jest ona zrobiona lepiej niż ta do jedynki, bo nie ma tych brzydkich tekstur dookoła. Bo jednak koniec mapy jednak gdzieś jest, ale on jest niewidoczny. Kolejną wielką jej zaletą jest to, że działa ona tylko i wyłącznie w sandboxie, nie wprowadzając zmian do fabuły, wyzwania i teorii chaosu. Zapytacie pewnie, ale jak? Otóż tryb powiększonej mapy wybieramy jeszcze przy wyborze lokalizacji w menu gry, gdzie ustawiamy sobie ery, gości, personel itd. No twórca tego moda jest geniuszem i naprawdę wielkie ukłony w jego stronę. Linki do wszystkich modyfikacji oczywiście zostawiam w opisie filmu, tak samo jak do ACS-a również zostawię linka. A w dzisiejszym materiale to już wszystko. Koniecznie zostaw subika na kanale, bo jak mówiłem na początku, Ciebie nic to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Tymczasem ja będę się z Wami żegnał. Na razie, trzymajcie się, piąteczka.